Noh, ei saa öelda, et on vaja üle elada, aga need on vaja väga hästi mängu sisse saada, et selle peale siis ka hiljem ehitada. Ääre pealt nüüd Bedošvili teeb asju ja võtabki sealt palli uuesti ära Grünwaldile otsa pihta. Jah, kui palju nüüd neid nurgalöögi olukordi suudetakse ära võtta, kui siin on nüüd Gruziini kassis tuleb, oodatakse Grünwald hästi jalaga vahel, aga kellele see vahtine pall nüüd jääb. Bedošvili tuleb ja on sealt ka äärekaitse ülejooksu tulemas. Bedošvililt kavalsööt jõuab kohale ja jõuab pall väravasse. Läheb Iberia 18. minutil seda kohtumist juhtima. Ja no nagu sa alustasid seda rünnakut sellega, et nii ei saa, nii ei tohi lasta. Ja oma fännide ette läheb siis Zviad Nachev. Viimas mäng ja Kollo nüüd selle kahevõitluse kaotab siin sellele Partišvilile, 17-aastasele Partišvilile. Kas jõuab Grünwald, jõudis puhtalt sinna sisse. Või siis penaltit näitab kohtunik. Kohtunik näitab penaltit ja kas see oli nüüd selle esimese või teise olukorra eest? Tundub, et esimese eest. See jätkuolukord siin, kus siis üritab justkui nagu edasi mängida. Jah, see on ikkagi vist vastase putsa nina, mis seal pallini jõuab. Noh, need kordustega Aivart Grünwald varem on eurosarjades hästi esinenud. Siin on ka nüüd vaja, aga tuleb piisavalt hea löök sinna posti kõrvale, et isegi kui Grünwald hüppas õigele poole, siis selleni ta ei ulatunud. Parem jalg pannakse päris kiiresti kinni. Nüüd on vaja pall kasti tuua. Alam laseb planeeriva Varjundile rinna peale. Varjund esimene puude, Kreida kaugelt! Kreida sahistab! Väga vajalik värav. Tuleb üks tagasi Florale ja väga vajalik ka selles mõttes, et see tuleb kiiresti tagasi. Florale kindlasti kõva süst enesekindlust ja motivatsiooni siit juurde. Saame küll ja Sakuta äärtpidi tuleb pall sinna väravaisisele. Käe õhk on õhus, pall on väravas. Käe õhk ju. Nii, vaatame nüüd kordust. See on nüüd väga oluline kordus. Aga võib-olla ta tõmbas selle ise ära. Ei, kurjam, see vist oli selline... käega mäng, vedas. Kohtunik tuvastas ikkagi ära, et jah, see oli vahele, Zenjov äärde. Kuraksin. Urrab keskele. Tõstab vasakuga ja tsenderdus tuleb sinna ja Alamal on nüüd võimalus. Alamaga jõuab sinna. Kolobov, paha sekkumine Kolobovilt. Kollo läheb tükkidega sinna sisse. Iberia pink on täies ulatuses püsti. Kollane kaart siin, kui ta tahab siin midagi võtta, kuigi mängis puhtalt palli. Punase õngu siin ei ole, punase kaardi sekkumist. Ja lähebki vaatama. Võime rääkida siin nagu viimasest mängijast kui sellest. Mängib palli ära kõigepealt. Jõuab pallini esimesena ja tundub, et Kollane tühistatakse ja kas Flora jääb vähemusse. Siin pause võtma 10-meelse Flora vastu. Kuraksin. Ühega on vaja viia. Zenjov ühe puutega leiabki sealt Alama! Ja tuleb 2-2, Flora saab viigi kätte. Ei saa öelda, et vähemuses, sellepärast, et praegu oli 10-10 vastu. Aga Alama leiab selle koha nüüd üles, leiab Zenjov tema üles ja Alama leiab selle koha üles, et see pall võrku toksata. Ja Flora tuleb selle suure rongi alt hetkel välja. Tuleb esimesse posti ja Iberia saab siit kolmanda. Iberia vastab kiiresti ja nagu vastas Flora väga kiiresti sellele 2-0 väravale, mille Iberia ise lõi, vastab nüüd Iberia väga kiiresti ka Flora 2-2 viigi väravale ja läheb ise uuesti seda mängu juhtima. Oleme ausad, kui sa oled ka ära kindlustada, et siit mingit rumalust veel lisaks ei tuleks. Tšintšolava läheb ise vajutama, Grünwald lükkab ära pall endiselt lahti, pall endiselt Iberia käest tõste tagumisse posti, aga seal on Antonov ja Antonov suhteliselt õnneks on nüüd 5 minutit täis ja kohtunik siin enam rohkem mängida ei lase. FC Flora 2, Tbilisi Iberia 1999. Flora alustas mitte kõige paremini, see karistati ära ja tegelikult võib-olla peab kaus olema, et grusiinid täna olid tsipakene paremad ja pigem väärisid võitu. Ja kindlasti sellega täiesti nõus, et grusiinid ikkagi kokkuvõttes olid täna paremad.